Malo fai o le faiva, malo le faatoatoa, malo foi le tauatai, a o le onosai foi i lenei aso i tapuaiga i latou foi o lo o fai le latou faiva. O le po le fala ma ula le iula, tuitui a muli papaga, pei o le tala e fai i le tagatia. Ia, aua foi le taputapuaiga o faiva malo, ia, ma faiva foi e fetaaloloa ai ai si o tatou atunuu, ta ma fanau foi, ia, aemaise foi mai lava i se aupito matua seia oo i le tinifu, ia, ma le fuaga o Lalovaoa. Faamalo atu ma faafetai atu foi, aua o le tapuaiga lea ua faaaea i fanua, ua tala foi i fanua uto o le upega o le tautai sa fagota i le tai. Ia, e manatu foi ua faaae foi faiva o Manusina, le tuasivi sa tofutofu i Vaietele, ia, aua foi lenei aso, ia, i sailiga mafua, sailiga foi o manuia, ia, sa ulufao ma faatunapaulia ai le paia maualuga o si o tatou atunuu. Ia, ua oo i le taimi o le tatou polokalame i lenei aso lua, ia, aua foi le tautuaina o oe Samoa le atunuu e pele i le loto, pele i le fatu, e pele i le mafaufau, pele i le agaga. O le atunuu tatou te sapi ma o tatou mimita ai, ia, aua o ana faiga e ese mai lava foi Samoa ia i atumotu o le Pasefika. O lau tu ma lau aganuu, o le faaaloalo, o le va fealoaloai, aemaise o le laufofoga fiafia o le tatou tali lumafale, tulaga o uiga tausaafia ma uiga taualoa. Ia, o measina ia e faamatalaina ai o tatou tagata o agaifanua ma tatou aganuu, ia, aemaise foi ia, o aga faavae ia, e faia i aiga, nuu aemaise o itumalo faapea lo tatou atunuu. O le ala lea e ala ai ona mitamita e pei o fatufatuga a se tasi o tusitala, fai mai o au o le tama o le eleele ta te mimita, sapi ma nenee. Ia, malo le faatoatoa le lilo mai ava o a mai oe i lenei vaega o le afiafi. E le fesiligia le taitaiga a le Atua, e le fesiligia le taitaiga a le Agaga Paia, e le fesiligia foi le mafutaga mafanafana i lea aso ma lea aso o le Agaga Paia o le Atua. E tausoa le avega e tautoalua ma oe ma au le folauga. E eseese foi tagata ma le latou foi folauga. O isi e folau lava i lagima, o isi foi e folau i le lukaluka. O isi e folau ia i le fesuisuiai o le tau. Ia, o nisi foi e afatia o le folauga. Ae a tatou folau ma le Atua, aemaise o Iesu Keriso, fai mai o ia o le Kapeteni Sili, o ia o le tautai e sili, o le tautai matapalapala, o le tautai poto. E na te faataunuuina folauga i lea taimi ma lea taimi, pe vave pe tuai, ae le mafai lava ona faaletonu le taitaiga a lo tatou Matai Sili i le lagi. E i ai foi la le talitonuga, mafuaaga foi lena o lenei polokalame o le tautai ae. E i ai le talitonuga o Asiata i lenei vaega o le afiafi, ua faaae e le Atua faiva o si o tatou atunuu. Ia a faapea foi e le i tau lau o le faamoemoe na e naunau ai mo lenei aso, faatili foe mo le ae, taeao aega, ia toe fai se isi matalalaga fou, ia ma toe saili atili, fai mai upu o le Tusi Paia, tuitui ona tatalaina mai. Lona uiga e le tasi se tui, tuitui. A, fai mai saili ona maua. O lona uiga, e i ai lava le taimi foi tatou te o atu ai e tofotofoina i tatou, se mea e te naunau ai ae pei e foliga mai o lo o lelei lava au mea e fai ae sau le tali e faalelelei. Te le o iloa ona e faaui oe i se tulaga o le tofotofoina o le mea e tau o le onosai. Ia, e faamalo atu le onosai, malo le lavapapale. Ia, o le tou auauna lenei, o le tama mai le motu tele i Salafai, pe te ita mai ou te ataata atu lava ia te oe, e leai lava se afaina. Ia, a o le malosi faafouina e aumai i le Atua e tautua ai outou, ia, aua Samoa, ia, ma lau faafofoga maua. Faatalofa atu i feoi o le talalelei, aufaigaluega totofi o Tama Faasau o le Lagi, o paepaesina o le galuega a le Atua. O i latou fai mai o lo o tala faauto, ia, e faatusa i le upega o le tautai. Ia, faafalelemalu ma faafaletuluia, soo lava se fatafaitaulaga e fia i totonu o Samoa ma atunuu i fafo, faatalofa ma ou faamalo atu. Faatalofa lava ma ou faamalo atu, malo fai o le faiva. E leai leai lava se failoku o kakalo ina ia malaia Samoa. E sao lau tala? E ui lava i vaega ma fesouaiga o le polokiki ua taafilifili ma taaligoligoa ai le tele o mea fai, ae e i ai lou talitonuga a tatou olo i le fola o le talalelei ma sa levi o tou faiva, e leai lava la se faifeau po o se tagata foi lele failotu e kakalo ina ia, tailo i ai, e leai se isi, seiavagana o i ai ae tatou te le iloa. Ae so o se tagata kerisiano ma i latou foi i le fola o le galuega a le Atua, leai ma se isi a mea o talotalo pe faapea mai, e a mea se i malaia le, leai. Mea la lena e ala ai ona ou fai atu, faamalo atu ma faafetai atu. Malo le tatalo, malo anapogi, ia malo foi ia le lē faalogologo tiga. Aua leaga a oo foi ina upu ia, manatua nei aso a, nei aso e gata ai. Tasi lea vaaiga ua ta vaai i ai, ua le toe i ai se, ua le popoi le gagana e fai i faifeau. But ua le popoi. E mafai ona e sa'i leaga e le ni agelu faifeau, tulou. E leai, o latou foi tagata soifua. Sao ai ia lau toeaina o Mamea Tanielu. Tulou lava, ia manatua o palo, tala nai toeaiina, lau toeaina o le ma le susuga i le toeaina penisiona. Matou eva foi i le kofe lua e aso talu ai. Ae mai ua, ua le fiafia ua maitaga se tasi o a. Ua maitaga se tasi o tapusa foi lele, ia se mo kala e lise. Ia ua matuai sa'i lava le toatele o le ekalesia aemaise foi o le aiga. Ua maitaga se tapusa e le, e manatua e le tatau ona tutupu nei mea i le galuega. Ia ae fai mai la e nofo lava Patele, faatali uma po o le a se kala Patele lea o le a fai. Ioe. Ae gagaia ae i luga o Patele mai, e, ua na o ia o se tagata foi. Ah, ua na o ia o se tagata foi. Ia la tatou maaemae age ma o tatou sa'i, faapea ea tulou o ni agelu, faapea ea o ni agelu toulu mai le lagi po o ni, leai. Ua na o se tagata foi. A o le uiga la o le faamatalaga te fai atu ai, ta te faafetai i lo outou talitiga. Aua o le isi taimi, so le oso atu lava tala, o le isi tatou palauvale lava lea i nai faifeau ma ni tulou. Ia, atonu e e le iloa po o mama'i atu lava na tagata, faatoa tatou te le iloa ai. Ah! E le iloa po o mama'i atu lava ma te ua feoti atu ai lava, ae tatou te le o iloaina. Leaga e i ai tua pakatua o mea ia. E ou te le faapea ou te tau fai atu le tau, a e le talitonu ai lona uiga muamua e te mosi. A e le talitonu i mea nei, sa e tutupu i sa i le tatou atunuu, leaga o Samoa le aomamala. Aemaise le mea lea o lou, le, le upu lea, lea na toe faamanatu mai, tasi lea upu a le atunuu, o le le fufua. Ioe, o lou le popoi ma lou le ava i auauna totofi a le Atua. Ua tele la mea, ua tele amoga. A outou le malamalama, a outou foi le fanau ma nisi o outou tuufesili, fesili i outou matua. Fesili i outou matua, ua tele amoga a mea nei. Ioe, tele nisi ua faaoolima i auauna a le Atua. A, ia, ua ola iki. Ioe, ua ola iki. Ola iki lava e le i taitai le soifuaga, e le i atoa le tai 50, e le i atoa foi le tai 60, e le i penisiona a ua o. Ia, o le uiga la lena lea na ta fai atu, o outou ia e fiafia e fai le gutuā ma faapena, e i ai le va fealoaloai, a e sa'i, sa'i faatamalii. A fai loa lou, lou, lou faanoanoa ma lou le fiafia, e i ai lava upu o le aganuu ma le gagana e te tago e momoli lelei ai. Ae a faapea e, o le ou fai atu, a faapea o outou e tele foi ai se tagata se, o le au sikonti ia e tele ai o ifo mai, ah, se o ngā mea, suafa Iesu, suafa Iesu. Ia, vai. E le se suafa o Iesu e tou te omai e faa, ioe, tala, faatalatala loa ai le faiga o le, ae afai tou te le, nisi o outou tou te le talitonu i lau tala lea ou fai atu, fesili i outou matua. Pe fesili i tagata matutua aemaise foi nisi o lo outou loloto. E moi le tala a Asiata la mai, e i tagata ua, ia, yes. Tele tagata o lou aiga, tele tagata o lou nuu, tele tagata o isi nuu, tele o tagata ua tutupu ai mea faapena. Leaga e le talitonu lona uiga e te le talitonu i afioga a le Atua, leaga la e sau foi le koga Paia mea pena. Ae ui o lea, ona o le faataua lea ou te fai atu, aua tatou te gutuā ma soona lalafo tala le ioe manuia ia i nai auauna totofi a le Atua. Ia e tatou se isi lava, so se isi lava tatou uma lava. Ia, faatalofa atu, malo fai o le faiva. Ia, ae i ai foi la le, e i ai foi le fautuaga ia matou te tuutuu laau, matou te tuutuu laau iti. Ia, i le fola foi a le talalelei, ia, o outou faiva, ia, o outou faiva e fai lava e leai se faatuaoia. O outou faiva foi e fai e ala o le amiotonu ma tulaga faapena. Faamalo atu ia te outou. Afe mai se i o tatou faatalofa i nai tama ma tinā matutua. Afai o Amerika le te mafuta mai so o se sekeke, o oe lea ou te talanoa atu ai, malo lava, faafetai tele lava. Afai o lo o e maimoa mai so o se sekeke o Amerika, malo faafetai. Afai o e maimoa mai so o se sekeke o Ausetalia, faafetai atu Asiata, se taimi susu mai Leiataua. Ae ou te faafetai atu, malo ia te oe le tapuai. Oulua pe a faapea o oulua matua, ia po o le tinā foi matua po o le tamā matua. Afai o nei Niu Sila mai lava i luga i le North Island se i tau i le South Island, faafetai atu o le blow kiss lea mo outou. Mua! Faafetai tele lava. Ma ou te iloa, o nai tamā ma tinā matua e tau le iloa faaaoga le share. Na o luga o le YouTube ma latou patipati. O le tele o nisi la e talanoa i le screen o le TV. La e momoli ai a latou faafetai. Tele nisi ua share mai ia video faapena. Tagofi tapuena i latou matua. La e faafetai agai i le TV ia maua ma le ia taua. Ia, o hana foi o latou uma lea e omai luga o lenei polokalame, e momoli e e toeaiina ma lou matua mai faafetai Asiata, faafetai Leiataua, faafetai Tautai ae. Oh, faafetai tele lava. Tatou i Samoa, faafetai tele. Tamā ma tinā matutua lea ou te talanoa atu ai. Faafetai tele, faafetai tele o latou pule lea. Ia o tamā foi ma tinā matutua e le fiafia ia te au, le fiafia i le tatou polokalame, faafetai tele. Ae afai o i ai lava sina fesoasoaniga e maua ai sina auata, ioe, maua ai sina faamalosiau i mai o lo o feagai ma le tino, ia, fai lena mo tatou ala i Malo. Outou i maota gasegase, so o se falemai, po o fea le lalolagi ma le atunuu o lo o e mafuta mai ai, faatalofa atu ma ou ofo alofa atu. Ia i ai le faamalologa a le Atua ia te outou. E i ai le faamalologa a le Atua. O ai uma lava o outou o lo o mafatia i gasegase, o a uma foi mai, e tele ai na ou fiafia i se afioga a le Atua. O le mea e gata mai ai le malamalama ma le poto o le tagata, e amata mai ai i ina le matautia ma le galuega a le Atua e ala i Lona Agaga Paia. Tusa la pe fai atu le fomai ia te oe, e aoga i lapataiga lautele ma o latou foi e le tomai. Tusa pe fai atu ia oe toe 3 itula e maliu, pe toe 4 vaiaso o le a ma le a ma le a. Ia, e faataua ona o latou na tiute, ae e i ai le fomai sili, e i ai le fomai e silisili atu. When Jesus says yes, nobody can say no. Afai e fai atu Iesu ia te oe, e le toe 3 itula, e toe 3 tausaga, o lena. Tele nisi ua tulai ma ave o latou moega. Tele nisi sa i le kanesa ua le toe maua i le cancer. Tele nisi na tulaga foi lele o atu ua stage fia, a, ia o le a le tulaga uma, vaega faapena, Ioe, ae toe fai atu siaki mulimuli ane, fai mai, oi, ua leai se mea. Aua tatou te ofo i na mea. Ae a i ai se mea e faatumu ai lou loto, faatumu i le faafetai i le Atua, leaga o Ia na faia oe. A i ai lava la se inisinia na te silafia lelei lava le inisiniaga o lou tino ma lou tino, o ou totoga ma ou totoga, tulou le faafofoga, a o le gagana e faafaigofie. A i ai lava se inisinia e malamalama atoa i totoga o oe ma au, na o le na faia oe ma au. E oo lava i fomai e nenefu leaga e le i faua e se fomai se tagata soifua. E sao? Simple as that. Fautuaga lena. A alu alu sua i le tauga o le vaatele e le maua e fomai, pe ave oe i Initia, pe aumai oe i Niu Sila, ave i Amerika, Ausetalia, po o fea lava, e i ai lava le taimi e fai mai ai fomai, We have no idea po o le a le mea lea e mafua ai le gasegase lea. Yes! Sau le isi specialist e ese lana ia view. Sau le isi specialist e ese lana ia view. Sau le isi doctor, a, mafua i se a? E leai ma se doctor po o ai lava le fia doctor tou te talanoa ma tatou talanoa e viivii i le lalolagi lenei. E le i fausia sana tagata. A, e le i fausia e se doctor po o se, se tagata soifua. Na o mo mea o artificials ia e fau solo mai. A, ae leai ma se isi ua na ia. Lona uiga, e kasi lava le tagata na te malamalama lelei i le toe fix-iga o tatou, na o le, tulou, who created us. If he is our maker, then he is the only healer. Yes. Because if he make us and we break ourselves, he will only be the fixer. Not a doctor, not a nurse, they can help. Pei o lau taavale. Ha, po o le a ma le a le, po o le fausaga o le taavale, e fiu lava le inisinia Toyota e tau pano le, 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 le Ferrari. E fiu. No, because e le o sana taavale na fai. Ae a toe ave lava le taavale ia ave sao e toe fai mai e le vaega o faia le Ferrari, oh, leaga alu atu lava tilotilo ai lava Master Ferrari fai mai, oh, I know. It's a flat tire. It's not a big issue, it's just a flat tire. Vaai, e faapena foi la le soifuaga lenei. Aua la tatou te popole, aua tatou te fai mai ave i fea, ave e taua. Ae tutupu vavega ona o le faatuatua, faatuatua i le alo o le Atua, Iesu Keriso lea. Ia, ou te iloa o le faamalosi, o ka o ka e le manaia o lana faamalosi. Ah, alu laia ma lou fiafia. E oo foi ia te au, le ala lena, te vaai isi taimi ou te faalogo atu e kiga lou tauau. Ae loa, leva na masui o lou tauau o ou aoga. Ia. O au foi i le taaloga lea o le voli, iloa lelei e si matou aiga. Taaloga lea na aai ai le matou aiga i Laulii. Ae na masui mai ai lava ma lou tauau. E le i masui la ni voli, e masui mai basketball. O le uiga lea na fai lau tala i pesega. Ua uma ituaiga siaki a fomai e siaki ai ma mea uma. E le e alu alu lava, a tau malosi tele foi lele ua toe toe tau a. Ioe. Ia ae te i laia ua ou faapea leai o le tali a le tama lea, o le tatalo. Ua leva, ua leva po ua 5 ea tausaga talu ai. Na ou fai loa laia i le isi au uo na, te tago ae ua uma ona ave i le falemai lou tauau lea e, ia, e faaleoseki ia. Ae se tago na tago e fai mai sina au tatalo foi lele po o. Ae manatua la, e le o le tagata lea e tatalo e mafua ai ona malolo. Leai. Afai e te leai, e le o le tagata lea e tatalo e mafua ai tasi na mea. E aua ne i, o le faatuatua faatasi, e tatau ona ou faatuatua i le mea lea, ioe, e tatau ona ou faatuatua ai. Ma ou talitonu o le a ou malolo i le suafa o Iesu. Ioe. Lea la le taimi e sole, matua malosi, pei ua sili atu ona malosi. Ua sili atu lana malosi tama lea. i la foi lele ua e, a, ki ua e sese ai, a, pei la ua pao laga, manatua mai la, a na faapea na, na malosi mai ona o ni taotoga faaletino a fomai, maybe e te ua oso le mea lea ae te ua toe lusi, a, ae because na heal in the name of Jesus, So, yeah, when I hit someone, it hits in the name of Jesus. Sa o le tala a le isi faifeau. Ah, vaai. E le muga ma le isi mataiga, ua lu'i le faifeau. Mai vaai. Vai foi se faifeau te ua ua laku loa. Kulo, lau le kau atua le nuu i Samoa. Mai vai foi se faifeau te ua laku loa e. Ai se faifeau te ua laku loa. Ioe, ma faapenei mea le kui. Aumai ma le faifeau. Tama, o lau kui e tasi, e pa e faamoemoe i le malosi o lou tino. Ae a po oe le faifeau, e po koe alu atu ma le Agaga Paia po. Fai mai, ae a po oe pastor, a, po rev, e po oe, e te le tigaina i lou malosi, ae fai si ou tigaina i le Agaga Paia na e oso faatasi au. Po o fea se mea o nofonofo ai lau tama o Godfather, a, ou te le iloa po o toe maua sona malosi faaagaga paia o lona ma mea la na lea ou te vaai atu ai, ou te aua tou te tofotofoa faifeau, ma aua foi tou te tofotofoa tagata ia e tatalo i aso uma ma tulivae i le Atua, aemaise foi faasalalau ia e faamoemoe i le Atua. Aua tou te faatofotofoa. Aua e pei ona ou fai atu, o le, o le lima lea, e le i heal mai i le falemai. Toeitiiti 10 taotoga o le tauau lea e le i heal. Ae faatoa heal la lou tauau ina ua tatalo ai le tagata. A o le taimi foi la nei, a oo la pei ina oso le mea, tai Tatou le malologa lea ua pau mai Godfather, na fai atu lava e pei ua leai se agaga paia i lona, i lona malosi, ave i le sau o le tamaloa ma le tatalaga mai o le faitotoa.